Meunyoe na aneuk teuh, na kemungkinan keu ureuëng meudoá. Hal nyan mangat na amal kebaikan. Pakon mangat na amal kebaikan? Karena amal aneuk nyan pada posisi amal orang tuanya. Ya, jadi meunyoe berdasarkan nyan, adak hana taniet, ya, peue nyang tapeubuet lé geutanyoe saban lagée peubuet lé ureuëng chik. Ya. Cuman meunyoe rot keujahatan na beda jih, apabila geutanyoe ka lheueh tabi ileumé fardhu ain. Ka lheueh tabi ileumé fardhu ain keu aneuk, kemudian aneuk geutanyoe jatuh dalam maksiat. Nyan geutanyoe glah. Ya, glah. Nyan ka lheueh tabi ileumé fardhu ain. Arti jih, keujahatan nyang dilakukan lé aneuk, dosa nyan, nyan putôh ngon geutanyoe. Tapi meunyoe keubaikan, nyang keubaikan Allah Taala lom keu geutanyoe, ihsan Allah. Keubaikan nyang ipeubuet lé aneuk, walaupun aneuk nyan ka rayeuk, ya, bahkan walau aneuk nyan hana tabi peundidikan, ya. Imita keudroe peundidikan ileumé fardhu ain. Tanyoe hana tapeurunoe jih. Teuka balek jih, ya, imita keudroe. Nyan teutap amal-amal keubaikan nyang ipeubuet lé aneuk, saban lagée tapeubuet lé geutanyoe ayah, saban lagée tapeubuet lé geutanyoe mak. Nyan bah.